Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zikomo. Yani. Zikomo kwambiri. Mosataya nthawi tipemphe amodzi pakati pathu amene angatitsegulire ndi pemphero. Tiye tipemphere. Atate tikulemekezani chifukwa cha dziko lathu lokoma lokongola la Malawi, maka chifukwa cha anthu onse amene munalola kuti dziko lapansi awawa akhala Malawi. Ndikuyamikani chifukwa cha anthu onse, zipani zosiyana-siyana, atsogoleri osiyana-siyana amene asonkhana pano chifukwa cha chinthu chikulu chimene Malawi ikawomboka mu nsautso ndi muvuto limene yali. Ambuye Yesu ndikudziwa kuti munachidziwa ife tisanadziwe. Kotero kuti ndikupemphera chisokozo chanu, komanso nzeru yanu, komanso Ambuye angakhale kuzoza ndi chisomo chigwere onse ife kufikira Malawi onse atapulumuka mu nsautso umenewo. Lidalitsike dzina lanu Ambuye chifukwa cha chimenechi. Atsogolereni. Ndipo chilichonse chichitike pano ndikukhulupirira ndithu kuti kumwamba mwalemba chomwecho. Popeza tukalembedwa kuti zimene awiri atatu agwirizana pansi, zomwezonso kumwamba amakhala kuti agwirizana. Ndakhulupirira kuti izi zikuchitika lero kumwamba zidalembedwa kale. Ndipo izi zithandizira kuti Malawi achoke muvuto ndipo akaone mtendere. Wina sazimangiriranso, winanso salephera sukulu, winanso sagona ndi njala, koma Ambuye izi zikumangidwa lerozi. Tikakuonani mukukhala mbendera ya chigonjetso itayimirira kuti Malawi abwererenso mchimake. Mu dzina la Yesu. Amen. Zikomo kwambiri nyumba yonse. Poyamba ndipereka ulemu kwa Vice President chigawo chino chapakati olemekezeka Mai Helen Chabunya amene muli nafe kuchokera ku chipani cha UTM.
ulemu waukulu upite kwa Vice President chigawo chino chapakati olemekezeka Honorable Alfred Gangata amene tinawo pano. Ulemu waukulu upite kwa Ndikuche Chanthunya amene akuchokera ku chigawo cha PP amenenso tili nawo mu nyumba ino. Ulemu waukulu upitenso kwa Wallace Chilume amene akuchokeranso ku chipani cha Afford amenenso tili nawo pompano. Ma regional governors athu onse muzipani zonse amene tili nawo pano, Honorable Kambalame komanso amene mukuyimira Honorable Rashid Phiri ku chipani cha UTM, takuonani. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, lero ndi tsiku la chikondwerero chachikulu pamene atsogoleri athu, ma presidents athu, ma vice presidents athu mchigawo chino chakwa. Mundikhululukira, Honorable Newton Kambala, advisor wankulu ku ofisi ya president ku chipani cha UTM. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.